No, vaatame selle ka üle, kuidas on Tõnise paadi mootori, ütleme siis projekt läinud. Seda võib nimetada juba tegelikult küll projektiks, ei ole nagu mingi lihtne asi, aga selle viimane filmine toimus tegelikult meil umbes siin kuu aega tagasi. Seda materjali me ennem üles ei pane, kui Tõnne on selle asja kokku võtnud ja me lepsime kokku, et kui see mootor käima läheb, siis tal on juba rohkem rääkida, mis probleemid tal olid sellega. Kas olid üldse probleemid ja kuidas on läinud, nii et mina igal juhul istusin üleval ja kuulsin, et mingi võõra häälega auto käib, aga tulin alla, vaatasin, et ohoo, mootori küll autot ei ole. Kuule, aga kohe lähme vaatame, mis Tõnne räägib. Ahoi! Ahoi! No räägi, Tõnne. Räägin. Kurat, ma pean ikka rohkem küsima, et mida teada tahate? Ma täna olegi rohkem küsija rollis, ma panin mikrofoni Tõnise külge. Ja kuna mikrofon on Tõnise külle, siis ma ei saa midagi küsida, sa pead lihtsalt laskma ühe jutiga ära, mis seal tehtud on. Siin, mida siin tehtud on? No praeguseks hetkes, nüüd juba mootor käib, siis seadistatud on seda siin niimoodi pukis oma jagu mehaaniliselt, mis siin on siis juurde on. Tulnud on siis nagu nii-öelda vesi intelkuurel on siia vahele pandud. Ja täiendavaks tuleb siis, et siia nagu siis see pilsipump nagu põhimõtteliselt kaob ära, et sellisel kujul ja tuleb siia natukene teissugune asi, mis see teha. See süsteem siin natuke ei õigustanud, et kuna need tihendisüsteemid ei pea vastu, siis need hakkasid lekkima ja peab teise lahenduse välja mõtlema. Aga mis mootori käivitamisega läks? Käivitamisega tegeksid ikkagi probleemid, kuna siin on siukene vändaanduri probleem on, ütleme niimoodi, oli vähemalt. Aga lõpuks ikkagi päädis sellega, et oli ajuseaded, mida on vaja panna, aga ütleme niimoodi, et see vändaandur ei minu peal. Vändaandur on nii nõrga signaaliga, et ikkagi aju seda luges, aga muud moodi seda teada ei saanud, kui ainult ossiloskoopi külge ei pannud lõpuks. Aga huvitav oli see, et ajus pidi panema mõlemad triggerid nii nuka kui vända rising edge peale ja siis üks nendest triggeri variantides seal mootori pöörded lugema hakkas. Sellega nagu päädis see probleem. Mis siis siin veel on? Põhimõtteliselt on ta siis, mootor käib nagu kahe stage'iga, ehk siis tal on nagu portpihustid, mis on siis siin sisse laskes ja teine stage on siis otsepihustus. See läheb siis umbes, seda ma saan ise juhtida, millisel hetkel ta nagu tööle läheb praegusel hetkel, kui ma annan tühikäigul või siis siukse tühikäigu vaakumiga miinus 80 ja umbes 3000 pöörde juures need tööle paned, siis see pihustab väga palju sisse ja segu läheb kui kümnessega, et need tuleb natukene hiljem järgi lükata. Aga tööle ma saanud sain. Ainukene, mis nüüd erinevus oli see, et see otse driver, see sööb hoopis positiivsed sisendid, mitte nagu negatiivsed sisendeid, mis on ajupoolt, siis siia pidi tegema siukse muurdun transistorid vahele. See on nüüd lihtsalt, see trükkplaadid on kaks andurit, miks siis õlitembi andur ja kuna siin ka mõõdetakse silindri peatemperatuuri, siis need on pantud siia. Kuna ajul ei ole piisavalt analoog volt sisendeid, siis me teeme niimoodi, et praegu ma kasutame Elite 750, et siis on SPI sisendid, et impulssagedus sisendid, need on siis ära kasutatud siis nagu andurite sisendiks, ehk siis need muudavad 0,5 volti sageduseks.
ehk siis hertsideks ja neid hertse me siis ajus näeme ja need saab siis samamoodi panna mingisuguseid temperatuure või mis iganes näitama. Ja aga millal paadi peale läheb? Paadi peale. Praegusel hetkel on plaan paat nädalavahetusel siia tuua ja vana asi maha võtta ja sinna on, kuna siin on vaja nüüd adapter teha, mis läheb siis selle paadi adapterist või sidurikojast, siis selle Fordi sidurikojassagi, et see adapter on meil tegemata, aga selle jaoks peab enne ta nüüd siis vana mootori maha võtma, korralikult ära skanneerima ja siis selle skaneerimise alusel saab teha siia adapteri koos kinnitustega. Et need praegud skaneerimised, mis mul on tehtud, on siuksed ruumilised skaneerimised, et siis sellel võib siin siukene pool millimeetrit asjad erineda, aga et teeme natukene kõrgresolutsiooniga käedi skaneerimised, et see saab selle õige kaugusele panna et ja õigetesse kohtadesse need kinnitused. Ja ülejäänud asjad lähevad siis juba paadi peal, hakkavad külge minema väljalasked, summuti sised ja siis veel pilsimumbaga. Kuule, aga proovime, äkki saab nädalavahetusel mõne kaadri sellest mahavõtmisest ka või? No jah, midagi peab tegema, teeme videosid. Veel lahjaks, vaja seadistada. Aga äge. Põhimõtteliselt mõeldi. Hakkab looma juba. Noh, tõin näita niimoodi.